Portugal domina voleibol praia iha jogu CPLP ba dasa 12, Timor-Leste hatudu determinasaun iha estreia mistu. Portugal nafatin domina iha voleibol praia durante jogu desportu CPLP nian ne'ebé hala'o iha Praia Lecidere, Dili. Iha kategoria maskulinu, duo portugés Tito no Luis Filipe halakon Cabo Verde ho rezultadu 2 a 0, ho skor 21-12 no 21-10. Rezultadu konfirma favoritizmu husi portugés sira ne'ebé mantein hanesan lidera iha grupu no iha posibilidade atu hetan títulu. Iha jogu dezempeñu destakadu sira ba joven timoroan Miguela Pereira Ximenes no Noé Deogracias Viegas ne'ebé hasoru Portugal ho korajen, maske hasoru ekipa ida ne'ebé iha esperiénsia. Maske halo ona esforsu no apoiu husi adeptu lokál sira, Timor-Leste tenke sofre derrota ho rezultadu 2 a 0, ho skor 21-7 no 21-12. Ho rezultadu ne'e, Portugal mantein rekorde pursentu 100 iha kategoria hotu, mane, feto no mista, tanba ekipa treinadór destaka kímika di'ak no nivel tékniku aas husi nia atleta sira. Iha parte timoroan nian, maske la iha nafatin vitória, atleta sira metin nafatin iha espíritu jogu sira CPLP nian, partisipasaun haree hanesan oportunidade ida ba aprendizajen, dezenvolvimentu desportu no hametin interkámbiu sira entre nasaun sira ne'ebé ko'alia lian portugés. Ronde tuirmai, Portugal sei kontra São Tomé e Príncipe, enkuantu Timor-Leste sei tenta asegura ninia vitória dahuluk ho adeptu timoroan nian. Jogu sira CPLP nian kontinua to'o semana ne'e, ho nasaun membru neen husi komunidade lusófonu. Adriano Verdial, David Gonçalves, GMN.